Mugavana wa kaunti ya Kisii Musike Paul Simba Arati igateruna nagendete kubikumukia bugwikirania magendero hasi kaunti ya Kisii anenasoko sira chisemi hegati yechi sekta chinde ukwana chinga kicho kwena na ipasali hasensemo yaliokinde bunge ya bumochoge urabu kaunti ya Kisii. Gavana Arati nigaru kubolia gotia saba na inchi weso kiasu bunge na kweli kiasu murobiro shabu nenchere ya moyo konyorero bumwenya hasi chinyagitali chinga kicho Simba nigene kibona nachi kwendera kubwatera ne serikali asokwenekya abananchi be kaunti ya Kisii nkonyora bali amagendero. Etwengo tumia e birth certificate ekyani bwato mongana na getu keke onye lietariko e system yetu okubeka eliete limo kurwe family yemu ligo toka muntu iteko nyabasa ekyara naba tenga mobo goli fomu irenga ibere inde gosichi wodi chimbe nchirororo chiatumete 6 million point 8 lero rate miete 5 million chibesa chiatigarete 200,000 na chiabana ba grade 10 baudi koewa e wodi bna bo chibura yatigarete karibu chimilioni ibere echo grade 10 na ande na bali batanyolete nkonyora ba apply chigo tigara na botoka na na university ngumubuli my brother umuntu mungaini eserikali ukura sororo kyogosoka na kiriko koleki oyi mukwanza atebenga otete kurama e president paratiyo daracha nchiyo umachoke boram paka no na machi estima ogende bogetutu abantu aminto kitutu chachi no erami etete karase mpaka estima etete osoro yo mate gaiga ai mogete anyorete kilomita 47 kilometers chelan ruta goja kolonche wiki goja ruto ta koba maraika amanyinga taraja ya yokindo tekole diki osino mujumba kwenda motel bono gaki abantu aminto genda mu machoke church oso alpha okolire kilomita 75 chelan mpaka yere tata seito motonto ne ya machoke genda nyaribari church zaire chanda orosiri kilomita 55 au chikoroseri unaruto na tebire kur level 2 level 3 na level 4 na 5 mondo ta kwenda nyagitali onye gataite kupimwa manyinga nkobekande equipments mondo kwenda kwa rusiwa manyinga abekwe machine elime yate bamburwere kyokorete kubwate e constituency tanga ine gusiengima asoko register sha ne constituency ya Kitutu cha North abantu bamenje register sha chinyagitali chonse onye tinko nyara kolika banyagitali ni ntagete nyagitali eye dispensary health center tolike bali baroro no bali ekenyoroga abanyakurwali mpaka karato anyoliri bagamne account kolika nko aboli omongina HBV ekwerende esindan nere kubetu abana abaiseke bayikire myaka 12 batei badetu nainu genda screening yako nyagitali toko nyora nere mapema stage ya mapema na gotoko control ne chinyagitali chetu abasacha kiro musacha na bwate prostate yeye ebwende wa check mapema amanyi ngoko enda okorusigwe apimwe ndo ikuru ku PSA